Dai ni nye ga baw gaw lawt sai ngu ai re. Lawt ai ngu gaw mungkan hku tsun jang, lama mi a kata kaw na pru mat wa hpe lawt ai ngu ai. Rai timung, dai ni ngai myit shangun mayu gaw, pru mat wa na sha hkum di, shinggan kaw na kata de lup re mung lawt ai re. Dai majaw lawt ai ngu gaw mungkan gaw, htawng kaw na pru ai hpe sha lawt ai shadu ai. Rai timung, u hkai ni hpe yu, shana lapu ntsa sha na matu, madu gaw u raw de gawt bang, shi gaw hprawng, n kam, lawt na n shadu. Kata de rawng ya hai lawt ai i, dai majaw lawt ai ngu ai gaw, shinggan de na hai lawt ai, shinggan na ni kata de lup re mung lawt ai re. Noa grai tsun sai. Noa yan nu wa ni lawt ai gaw shinggan de ayai hkawm na lawt ai n re. Kata de lup re majaw lawt ai re. Yaku a Karai Kasang anhte a langchyi rai nga ai. Langchyi ngu ai lachyum hpe n chye, myaw tsin ma bai shadu i? Myaw tsin mung rai na rai, rai timung lachyum chye ra. Lachyum gaw anhte a shingbyi shara re da, Yaku a Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang hte rau nga jang, anhte gaw lam shagu kaw na lawt ai ngu ai lachyum, anhte Chyum laika kahti galai hti sai. Yaku a langchyi, langchyi, kalang lang na langchyi gaw tsaw ra na, laru ru ai gaw langchyi tsaw ai de hkum sa. Ya ndai Japan gaw, ai n rai jang jawng de sui da, jawng ngai yung na wa n tsaw ai, rai timung, tsawmra ngang sa ai. Dai majaw, lawt na matu gaw kalang lang tsaw ai de lung ra, kalang lang lawt na matu nem ai de shang ra, kalang lang lawt na matu grai sung ai de yu mat ra. Dai majaw mungkan gaw lawt ai ngu ai hpe lachyum hpyan ai shaloi, kalang lang anhte lawt ai, kalang lang n lawt ai. Karai ga hku, wenyi hku gaw lawt ai ngu ai gaw, Yesu hte hkrum sai ni hpe lawt ai, nanhte anhte yawng lawt sai ni hkrai re. Ndai lawt sai ni gaw lachyum grai rawng ai, sumsing mungdan mung lu shang na, ngarai hte tsan sai. Htani htana grin ai asak lu la na, nkau mi gaw hkye hkrang la nga jang ngut sai shadu, dai hkye hkrang la gaw grai naw rawng ai. Hkye hkrang la hkrum ai ngu gaw, hka kaw na gang shaw la i, hka kaw na gang shaw la na shadun da. Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na htit di galoi n shadun da. Anhte hpe nsa sa na mung naw atsam jaw ai, myit bawnu chye nyan na mung naw jaw ai, bungli galaw sha na mung naw jaw da ai, jahtum jalai anhte n lu galaw ai sumsing mungdan shang na mung naw galaw da ai. Kalang lang anhte Hkristan tai, Karai Kasang a kasha tai na, n dum shami, nawku jawng man man sa na re, sumsing mungdan shang na matu, dai hku sawn gaw i, Chyum laika law law hti na re, sumsing mungdan lu shang na matu. Dai hku chye myit ai, poi daw man man sha na re, sha naw bai pyi nga poi daw sha ram ai da nga na poi daw gaw n pyet, hpa rai sa sha, sumsing mungdan lu shang na matu, nhtang hku chyu sawn daw nga. Anhte gaw sumsing mungdan shang na matu, poi daw sha n re, sumsing mungdan shang na matu, Chyum laika hti ai n re, sumsing mungdan shang na matu, nawku jawng sa n re. Sumsing mungdan shang sa na ni, gara hku sak hkrung ra ai ngu ai hpe, Chyum laika gaw hti la na, dai hku asak hkrung shaman taw ai ngu hpe anhte chye ra. Yawng gaw lawt sai, rai timung, lawt sai ni galaw ra bungli hpe jawm galaw nga re. Mawshe, Israela masha ni hpe Egutu mung kaw na hkye la, hkye la shaloi, sumsing mungdan lam shi n tsun ai, langai mung n tsun ai. Nang mayam yam nga kaw na shalawt la na, Egutu mung kaw na nang hpe shalawt la na. Dai majaw, Egutu mung kaw n lawt ai hku dip da hkrum ai kaw na shalawt la na lam tsun ai. Dai aten hta, Egutu mung kaw mayam yam nga ai Israel ni n kam wa mat sai. Hpa majaw, shanhte lawt taw sai shadu ai. Woi wa shaloi shanhte Mawshe hpe pawt ai. Anhte Egutu mung grai pyaw re da. Bungli madu ni shangun ai sha galaw, lu ai sha shadu sha, dai gaw pyaw rawng nga re, nang ya nang de hpa gaw, anhte hpe jam jau jaw ai, grai pawt ai. Shanhte n lawt ai hpe pyi lawt mat sai shadu ai. Dai majaw shanhte hpe lawt lu na matu, Mawshe hku nna gade yak ai anhte chye sai labau gaw, lam gaw 40 ning, grai jam jau ai. Ya de ngai nnan du ai shani anhte tsun sai dai gaw, Mawshe gaw Karai Kasang shangun ai i, wan hte sa, bai sa hkye la su. Mawshe kanang kam sa na, 40 ning shi dai kaw nga ai, hkawhkam hpang kaw nga ai, tsikgan grai kaba ai. Mawshe gaw hkawhkam kasha n re majaw, hkawhkam shayi sha woi mat wa na kaba hpang, hkawhkam hku nga ra grai yak na re. Hkawhkam wang kaw nga, hkawhkam amyu ni gaw kam ai hku n mai nga. Hkawhkam wang kaw nga ra ai htung, dung yang mung majoi n mai dung. Dai lam hpe sai hkan na, hkau sui ni majoi n sa mai mari sha, hkawhkam amyu ni gaw shi shi hkrak hkrak, zun pyi shanhte na nga na re. Dai majaw hkawhkam amyu ni gaw, anhte zawn re masha rai timung, anhte zawn n mai nga. Mawshe dai hku hkawhkam hpang kaw nga, anhte man e yawng chye ai, shi sai gaw, Israela sai rai nga, Yuda sai, Karai a amyu sai rai nga, shinggan de le re hte, hta sai wa ga shaga wa ai, shi amyu hpe hkye mayu wa. Anhte yawng chye mau mwi gaw galu galai n hkai ra. Dai majaw masha sat hkrup sai shi. Anhte chye ai, shi hprawng mat wa sai. Midian ngu ai de hprawng mat wa. Dai gaw 40 ning wa nga shaloi na Karai Kasang shaga. Dai majaw, nang lawt na matu mung, lawt ai bungli kaw shang lawm na matu mung, Karai Kasang bungli shang lawm na matu mung, na mahkrum matup grai ahkyak ai ngu hpe mu ai. Na mahkrum matup hte dang na hkum shadu, kalang lang, nang lawt lu ai bungli galaw na matu Karai Kasang a chyeju ra. Karai Kasang a chyeju mung, masha shagu kaw n sa ma grai sadi ra. Karai Kasang moi kaw na galaw da, shi amyu hpe hpan 12 garan kau ai, Lewi ngu ai hpan mi hpe ja Karai Kasang a magam bungli galaw na matu ap da. Dai ni anhte amyu sha ni gaw Lewi kadai kun hpa kun n chye mat sai, sai gaw Lewi n rai sai, rai timung, Yesu Hkristu shi kasha shatai la kaw na, kadai gaw Lewi ngu matsun dat jang, hpung magam gun ni Lewi byin mat ai. Karai Kasang a magam gun na matu Karai Kasang hte rai ra majaw, Karai Kasang a chyeju nanhte anhte kaw du ra, Karai Kasang magam gun na ni gaw. Rai jang, Karai Kasang gaw kaning re wa re, anhte myit hti sai. Ngai nanhte a Karai Kasang galaw na ngu nanhte hpe lata la sai. Ya dai ni anhte dung nga ni langai hkrai. Nanhte na Karai Kasang ngai galaw na ngu ngai nanhte hpe shaga la sai, shalawt dat sai, dai ni lawt sai, Karai Kasang kasha tai lu sai. Dai majaw, nanhte nye lam chye ra sai, ngai gaw chyoi pra ai re, nanhte mung chyoi pra ra yaw nga tsun sai. Dai majaw, myit hti lai mat wa sai, anhte jawm hti sai, jaw jau laika gaw. Jaw jau laika gaw, Karai Kasang hte tsan mat wa sai ni, Karai Kasang hte bai ni hkra, gara hku galaw na nga lawm ai. Nang rai lagu hkrup yang, gara hku Karai Kasang hte bai chyi chyi ye lu hkra, kaning re hkungga nawng na dai gaw rawng ai. Nang rai lagu hkrup yang, nang gara lu sai gaw. Dai majaw Karai Kasang hte gara hku bai asin pyi mayu dai, jaw jau laika gaw hti la ra. Dai yawng rawng ai. Rai jang he, jaw jau laika hti ai majaw, Karai Kasang hte bai mai matut ai rai nga. Tinang na nang hkum matut. Nang masha hpe jap htu sa lagu sha hkru wura ngai nat nawng ra sai nga, nang na nang hkum sa dat. San da ni woi nat ra. Ndai, Shawlu hkawhkam pyung mat ai gaw, hkinjawng n lawm ai shi na shi wan ai dai dachyet re dai, grai ahkyak ai. Nang na nang lan kan jang n byin ai. Dai majaw, dai ni ngai lata gaw Luka laika kaw na rai nga. Dai majaw, Luka laika hpe law law hti mat yu ai shaloi, ya na byin ai ni Yesu kaw sa mu, ya na mai nga tsun ai. Myi n mu ni Yesu kaw sa mu, Yesu myi shamai ya nga tsun ai. Ahpye alam byin ai ni Yesu kaw sa mu. Hpa majaw, Luka gaw tsi sara re, Yesu hpe tsi sara kaba hku sha mu ai. Dai majaw, ndai kaw mung rawng ai i, n machyi ai ni tsi sara n ra ai, da machyi ai ni sha tsi sara ra ai nga tsun ai, Luka laika gaw. Dai majaw shi Yesu hpe tsi sara hku mu ai. Dai majaw, hkam kaja ni gaw sara wun ra nga jang, anhte yubak lu ai ni gaw Yesu ra ai ngu tsun ai. Karai Kasang a kasha tai ai ni gaw, mi tsun sai zawn, sumsing mungdan shang na matu, Yesu sharin ai lam hpe hkan galaw ai n rai sha, sumsing mungdan shang sa na ni, lawt sai anhte zawn re ai ni, Yesu sharin ya lam hpe hkan galaw mat nna, Yesu ra ai ni tai wa na matu, anhte chye ra ai. Zake a mau me anhte yawng chye ai. Zake gaw Yuda masha re, Karai Kasang amyu. Rai timung, shi bungli galaw gaw, masha ni bungli galaw ai, kang hta ai bungli galaw ai, custom. Custom gaw mungdan shagu yak ai, ya hte ngai shang wa yang mung, tsawmra shana gaw custom re da. Immigration gaw naw loi i, nang teng ai i, teng ai nga jang, htaw hte nang hpa baw gun ai dai gaw rai sai gaw, nye makai yawng hpaw. Rai jang she, Zake hte hkrum ai Yuda amyu ni shi hpe n ju ai. Jinghpaw ni hprawt yu, nanhte hpe n ju chyoi law, ndai ni grai rai dum ai, shan a yawng ma n bung ai nga i. Anhte hpe pyi rai dum ai shadu htai gaw sa wa na i, ndai ni, shan nawng ai ngai sa tim hprawng mat mat re law. N hprawng ai, bungli gyit ai re, galoi hkrum na hkying atsawm rai gaw hkrum ai i. Zake hpa rai Yesu hpe hkrum mayu ai i, mi ngai tsun sai yaw, Mawshe hpa rai shi amyu hpe hkye mayu i, sai hte shaga gaw. Zake daram pyaw taw gaw na hpa rai Yesu hpe hkrum mayu ai. Hkum aten shama na bungli galaw taw i dai, kaw datzik dung hte bai, hkum hpraw hta sha taw, shi na yu da, sai ga shaga wa n byin ai. Ya nanhte, htaw hte hpyen yen nga jang i, katsi sai nga hpa hpa jawm bang ai rai nga. Kadai gade bang ai chyawm gaw n chye ai, bang ai, nanhte dai myit ga, kyu mung dai hpyi rai nga. Rai jang he, Zake mung sai ga shaga wa le, Yesu, Yesu nga jang, shi amyu hpe hkye na wa rai nga ta wa. Nang sa yu ai, Zake gaw ngai hta loi kadu le ta i, ngai hpe ahtin ji hkra le. Galu ai maren chye, kadu ai nga majaw, ya hte Zake mung tsun dan sai i, sara langai mi gaw ma ni hpe sharin taw da, Chyum laika sharin sharin she. Dai hpun ntsa gaw lung wa Petru hpe Yesu mu ai hte nga ma, e sara, dai Petru n re nga jang, Petru, na sara shut nga. Shut nga hku she. Dai na sara n re wa yu, ngu hku bai shi dai na sara dai. Tsun mayu ai hku. Masha ni hata le i. Sara ni le ra ngu ga le. Na sara n re wa yu. Zake gaw Yesu hpe ma n mu yu ai. Yesu gaw Zake hte ma kalang mung n hkrum yu ai. Rai nna dai gaw mauhpa baw byin ai. Dai gaw du ai hte Yesu hpa baw tsun ai. Mying gra. Dai hte nanhte yawng na mying chye yaw, nye mying zawng lum re, nanhte n chye, Yesu Karai Kasang chye ai. Yawng na mying chye, anhte lawt sai ni na mying. Gra sha re. Ai, ni na nta ngai manam na. Anhte mau ngwi gaw n tsun sai. Dai gaw manam re, ahkyak hpa baw tsun yu na, ndai lata ai nga yang. Ndai gaw ahkyak yaw. Mi, na, anhte jawm hti ai gaw, taw kaji 9 rai nga, ngai 8 kaw na hti na. Zake chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai. Jinghpaw laika gaw dai gaw, garan jaw we ai nga ka taw nga, garan jaw na we ai she de na pyuk taw nga. Dai majaw, matut hti jang, langai mi hpe ngai mawp sha hkrup ai rai yang, htam mali ngai bai wa na, ngu Madu hpe tsun ai. Yesu hte hkrum ai hpang, shi ai n galaw gaw, yawng bai dum ai. Dum jang she, Yesu n san ai, nang ngai mawp sha sai n ri, n san ai. Shi na shi jat ai tsam na, ngai lu ai ka-ang hkup, nang sen 1000 i, mun 1000 lu jang, mun 500 gaw yak an bai jaw na tsun ai. Langai mi gaw, ngai masha langai hpe mawp sha masu sha hkrup jang, htam gade wa na, htam mali wa na, ngu tsun ai da. Zake ndai hpa rai tsun ai i nga jang, shi gaw Karai Kasang a masha re ai. Shi Karai Kasang hte rau n nga malap mali rai hkawm timung, Karai Kasang tara chye ai. Pru mat wa laika 2 kaw, jaw jau laika kaw, dai tara ni yawng rawng ai. Pru mat wa laika 22 kaw, ndai hku ka da. Masha langai ngai da, usu ngu dumsu i, usu shing n rai, sagu lagu la nna, dai hpe sat kau ai rai timung, dut sha kau ai rai timung, usu la langai mi a matu usu manga, sagu langai mi lagu hkrup na dai hpe dut sha sat sha kau, sagu langai a matu sagu mali bai wa, dai tara nga, dai hpe shara wa chye ai. Anhte Karai Kasang masha lawt sai ni, Karai Kasang masha zawn n nga tim Karai Kasang tara yawng chye ai. Laban shi nawku jawng sa ra nang chye ai. Tinang n sa taw nga. Mi shaning nnan kaw sha sa ni, bat shagu sa ra chye ai. Tin n sa taw nga, hpa gaw jahpai. Lauban ni n gat ai law, i. Bungli nnan shawk ai shaloi grai tsun yu sai nga, na nga tsun ai rai nga, dai gaw shi nan mung nau mung kam yang gaw. Laban galaw tim bai na hka n hpyuk na rai nga tsun na sai, nang dat yang jaw sa na i loi mi shara hku tsun ai. Rai timung shi laban nawku jawng sa ra shi chye. Nang yup nga nga dung nga ni hpe san yu, e mungga ten mai yup nga i, yup nga n mai nga shi chye. Tim hkumhkrang n tang hkam taw nga. Anhte sha nga n re, Yesu na sape ni yawng nga ai. Yesu kyu hpyi ai Getsemani sun gaw. Kyu hpyi karum mu yaw wa yu na yup, yup nga taw nga. Dai hpe Yesu hpa baw tsun ai. Wenyi gaw let nga ai, hkum shang mahtang gawng kya. Ya nanhte anhte yup nga ai hpe pawt ai, ba ai hpe pawt ai, shani shana bungli galaw she ba law. Maw mung maw sha ra, pwi tsa ni maw sha ra, kat dut ai mung maw sha ra. Zake mung maw sha lai wa sai. Rai timung, Zake Yesu hte hkrum ai shaloi, shi galaw ra lam yawng bai dum na, ngai galaw na nga tsun ai. Dai ngut ai hpang, mi anhte yawng hti ai ahkyak nang gaw sa wa sai. Dai ni ndai nta kaw hkye hkrang la lam pru sai. Zake gaw Karai Kasang masha hku prat dum nga timung, hkye hkrang la lam n lu ai, n lawt ai, lawt ai lam n lu ai. Rai timung, dai shani pru sai. Ha? Ndai moi kaw na Israela amyu re ai lawt sai ga, shi na shi ma dai hku shadu ai, matut hti yawk ning nga, kaning rai nme law, shi mung ngu, Zake mung, Abraham a kasha rai nga ai da. Dai majaw yak ai gaw, Abraham kasha rai sai ni lawt sai dai hku shadu ai. Nye wa hpung up re ngai lawt na, dai hku shadu ai. Dai hku n re lam Yesu tsun ai. Zake mung Karai Kasang masha rai timung, dai ni lawt sai. Dai majaw nanhte anhte yawng n hkum tsup ai ni hkrai re ai. Karai Kasang a tara kaw dip da hkrum ai hkrai re, anhte yawng. Poi daw n sha wa hpe anhte n dawa, poi daw sha ra n sha ai, shi hpe dip da sai, n dum shami. Yesu na mahtai anhte tam ra, Yesu gara hku dai, laban shani mai galaw i? Yesu hpa baw tsun ai? Na sagu laban shani hkaraw kaw hkrat taw jang, nang laban naw re ai, dai gaw naw rawng taw ngu na i da? Nang ngai n ging n dan ai hkrai re ai. Yesu a sai hte kashin kaw na dai ni Karai Kasang sha tai lu ai. Dai majaw Yesu hpa baw sharin ai ngu ai chye jang gaw, rai hkum lagu nga timung, anhte gaw masha n mu gaw chye la sha. Majaw masha gaw gara mai ai, n mai ai, gara n mai ngu dip da tara na lawt sai majaw, Hkristan tai aten hta, nambat langai, Karai Kasang a lam masha ni chye na ahkyak ai, Karai Kasang hpe kabu shangun lu ni tai na ahkyak ai. Na asak hkrung lam, na dinghku, na nawku hpung a majaw masha ni Karai Kasang hpe chye u ga, lahkawng gaw masha ni kabu lu u ga.